gɔaa. Cä bä rɛc. Thilɛ ŋä dit bia ŋä lɛ cuɔp lɛɛr. Yɛn i̱ ti bi ŋä cuɔp lɛɛr. Ala ɣöö ca liɛpä mi tëë nɛy da̱ŋ rɛw kiɛ nɛy diɔ̱k. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ a liɛpä ɣän Mary David mi tëë nɛy da̱ŋ rɛw ti ci ben kiɛ nɛy diɔ̱k. Kɛ go̱o̱rä mi thiec mɛ bia liŋ kä bia share. Cä bɛ rɛc kɛ jɛn thaak mɛ. Ca tëë nɛy ti ŋuan. Dɔ̱ŋ cä liɛp gua̱a̱c a jɔɔr dɔ̱ŋ dee kulɛ gɔaa. Cin bi wä wäär. Ya ji̱ ram kɛl ci ben wä mi share. Share message dan. A wä kä Nuɛr kɔn diaal. Nuɛr kä kɛɛl. Ciɛ ner ciɛ ma nɔr. Ɣän ba rɛc kɛ go̱o̱r nyi ti America ti te baaŋ. Kɛ ko̱r cɛ ben dee banɛ wä ko̱r. Mɛn ɣän Mary David wa ko̱r. Ma bi ɛ gär mi thiak ni ji̱n kɛ nɛy bi nɛy bi naŋ. Ŋuan nɛy. Ko̱r banɛ wä thi̱n kɔn diaal. Kɛ ko̱r mi ca ŋa̱c mɛn kä ri cini. Ɣöö ko̱r ɛmɛ jɛn ni bi ɛ lo̱ŋ ɣöö bi na nyieny. Kuoth Nhial ɛn can cɔl. Cɛ ŋɛ dan. Rɛy lɔkä. Ji̱n Kuoth Nhial a bia cɔl mɛn in däm. Thor biɛl ti ŋuan ti kɔn. Ti nööŋ kɛ yiëë ba wä juɔ̱cni kä Ethiopia. Cia bi cop kä Ethiopia kɛ ciöt Kuɔth Nhial. Kɛ dhɔr dan a dhɔrun. La riɛk cä te wanɛ mɛ. Gua̱a̱ wiee na thi̱n ɛ na pal kɛ kui̱ kä ɣöö cia do̱r Nuääri ca bi thuk. Riɛk tëë kä Jubɛ. Yɛn i̱ ti la luäk kiɛ tëë mi lo̱k yɛn dee la luäk ni ji̱ Jubɛ. Cua luäk ni nɛy ti te waŋ ko̱o̱r tin wa dɛp dhɔriɛn. Raan ca ciekdu ka̱n. Ciɛ pa̱raan. Ca nyaatdu näk. Ciɛ pa̱raan. Ca gaatku waŋ. Ciɛ pa̱raan. Raan kä raan mɔ ram mi tekɛ cuk da̱a̱r ɔ mi cikɛ ji̱. Ti ca lät kä kɔn tini ɛ dämandan ka̱n kä lät kä kɔn ɛ jɛ lam. Ji̱ Nuäär la na jiök ɔ i̱ cia na dɛk kiɛ na cin nyieeny. Ji̱ ti̱i̱ nikä. Ca̱ru tëë nikä. Ca̱ru tëë nikä. Go̱o̱rä jɛ ba ŋa̱c gua̱a̱ kä comment gua̱a̱mɛ, kä comment section gua̱a̱mɛ. Ca̱ru tëë nikä. Ji̱ Nuäär la na jiök ɔ Nuääri i̱ tekɛ duer i̱ lɔw ɛ kä ci nyieeny kɛ na. Mäni ɛ da̱k ɣɔaa cɛ i̱ bi jɛ kam lan tɔ̱tɔ̱. Da̱k ɣɔaa cɛ i̱ bi jɛ kam lan tɔ̱tɔ̱. Ɣöö bi a lar i̱ nɛnɛ i̱ Nuääri i̱ kä ci nyieeny. Ji̱n mi go̱o̱ri ram mi lueek i̱ lo̱k ɣöö bi na nyieny kiɛ ba na näk. Wä jiökni thil päc ciɛ maar i̱ cukɛ näk. Yɛn i̱ di ŋot kɛ dɔɔrɔ. Yɛn i̱ di ŋot kɛ cia li̱w. Ŋän go̱o̱ri nyin diaal ti tekä TikTok. Go̱o̱ri nyin diaal la tekä Facebook. Nath nyɛ yiëë luli. Nath nyɛ wal pali. Nath nyɛ ɣɔk a thɛɛni. Nɛy diaal ɛmɛn ɛ bɔk jak. Wanɛ ko̱o̱r. Wanɛ ko̱o̱r kɔn nyin diaal. Ɛmɛn ɛ TikTok. TikTok ɛmɔ wa päl. Cuɔr ni kuethin. Go̱o̱r naan kä Gambɛl amäni dhɔɔl. Comedian diaal ti la ruac kɛ ca̱a̱p. Go̱o̱r kɛ amäni nyathɛɛrni kɔn wanɛ ko̱o̱r. Ɛ jɛn ko̱o̱r cia nɛn ci ben. Ma ji̱n pastor mi ti kɛ mac ti kɛ dɔk. Läthni dɔk piny mi ti kɛ mac ko̱o̱r thilɛ ji̱ mac mo̱rä kɛ skin wanɛ ko̱o̱r. I̱ ti ria̱a̱ mɛɛdan cɛ wä ko̱o̱r mäni män. Ca bi jiöni lɔw cuɔr a nyieny kɛ ko̱r ɛmɛ ciɛ ko̱r lɔkä. Ji̱ ram la ɛ lar ɛ ko̱r ɛmɛ ko̱r lɔkä. Kini liŋ gɔaa. Gaat cakɛ waŋ nɛɛni kɛ. Wuni bolɛ kɛ ni ciaŋ nɛɛni kɛ. Cieŋ ca päl ci na wä ni rol buc nɛɛni jɛ. Nhɔki jɛ ba lɔw nyɔk jiök i̱ yɛn i̱ pal a dhɔrundan i̱ wiaa rol buc. Ram mɔ ji̱ la liŋ yɛ mi lat i̱. Lia̱a̱ mi cɛ ben kä kɛɛl ɛŋu ci na li̱w bi ram wä li̱w bɛ wä li̱w. Bi ram ɔ bi kään bɛ kɛ wä kään. Ko lia̱a̱ ciɛ lar kɔn bi na li̱w. Ma bi ɛ gɛr mi tɛk kɛ nɛy naŋ nɛy kɔn tin. Gaar kɔ bi kɔ duɔk kɔ mi wä yɛn wä thuk bä ma kɔn mi ba nɛy bɛ näk ni nyuurä. Amän wä ko̱o̱r bia dee wä kɛ mɛtdan kam lɛɛr bi ram mi ŋäc duec mac bɛ rɔ la rɛy kɔakni kɛ yɛ kɛɛl. Banɛ wä thuk kɔn diaal. Nɛmɛ cɛ ruac cɛ bän. Ni di ŋut ko̱o̱r tëëkɛ ti kuɛn tɔ bakɛ lɔ kuɛn ala cuŋkun kɛnɛ rin ayoo. Ala cuŋkun. Ti bia lɔ kuɛn tɔ kä Facebook bia kɛ lɔ kuɛn. Nɛɛkun ti bia lɔ luäk ti bia kɛ lɔ luäk. Kɛ ɣöö kɛɛl ciɛ jɛn dee kɔn lo̱c ni yɛn i̱ ciaŋ kɔn Nuääri. Dee jɛn da̱a̱n cirɛ ku liak bo̱o̱r. Go̱rɛ ɣöö bɛ na wä näk. Lɔw dee yɛn kɛ bɛ luäk cɔrnɛ. Kɛ nɛy ti dɛp kɛn kɛ tet ti ci ku ŋua̱a̱ŋ. Ciɛ lɔw kärɔ̱ bä kɛ Nuääri kɛn diaal. Kɛ ɣöö a i̱ ɣöö ciɛ duŋ Nuääri. A i̱ ɣöö mi dua̱c kɛn i̱ jɛ Nuääri. Ca yɛ moc kɛ ɣöök ba yɛ ku la̱th thi̱n. Kuay duec kɛ jɛ. Mi ci tëë ram ciël ɛ käp ɛ walɛ ɣöök ɛmɔ cɛ yuɔr piny cɛ tiap. Ɛ ɣöök ɛmɔ ci nɛy bi naŋ. Dee a riɛk kä kɔn kɔn Nuääri. Guɛc jɛ cɛ da̱a̱ riɛk kä kɔn. Ala kɔn bɛl bɛ̈ɛ̈l i̱ cikɛ wä gua̱a̱ mi ciɛ gua̱a̱ bɛl na rɔ̱diɛn thi̱n. A gua̱a̱ kä ɣöö mi tëëkɛ mi luäŋi bi wä thi̱n. Kɔn män wanɛ ko̱o̱r. Kɛ ɣöö wuni kɔn thilɛ kɛ. Ko̱o̱r ɛmɔ ca bi luäŋ a bo̱o̱r cäär kä ruaadɛ. Wanɛ ko̱o̱r. Yɛn män ti car jiɛc ŋänɛ. Nyimaar ɛn kä kädɛ. Män ti car rɔɔdiɛn jiɛc wä na ko̱o̱r. Wanɛ ko̱o̱r. Jiɛcni rɔɔdan. Kɛ ti wi̱cdɛ mɛɛdan cɛ wä ko̱o̱r mämän. Kɔn wanɛ ko̱o̱r. A ci kuäär kɔn baŋ gua̱a̱m. Gat luk cɛ ben piny. Bɛ rɔ bɛ jek duɔth män ati. Cäŋ kɔn thal kuän. Cuɔrɛ bɛl ina. Ilɔ wä bia thuk pal a ko̱r. Kɛ lɔ ŋuɔ ko̱rɔ. A te nya wɛk mi cɛ wä ruac ni bo̱o̱r jiök ina. I̱ yɛn Nuääri. I̱ bia wä rɛ kä Ethiopia. Yɛn ɛ yɛn nhɔn wä bia wä kä Ethiopia ni ciaŋ. Kɔn wanɛ ko̱r. Ko̱o̱n ja̱a̱ŋ tekɛ nyier, nyier ja̱a̱ŋ ka thi̱n, kä dɔ̱ŋ ja̱a̱ŋ ka thi̱n, wanɛ ko̱r. Thilɛ mi go̱r ɣöö inɛ ti cuɔr nyieny kɛ na. Ko̱o̱n duɔ̱ɔ̱r cɛ dee la thok duël kɛ. Cuɔr a diɛɛr kɛ ɣän an man dɔ̱ŋ gan. Dee gaat ba ba̱ny piny. Ko̱r ca ba̱ny wuni kärɔ̱, kɔn banɛ wä. Wanɛ ko̱r. Ala kuëth ɛmɛ cɛ kɔn mi naŋ. Bi na bɛl rɔɔdi lɔw ca kɛ bi lɛ bɛl. Wanɛ li̱w kɛɛl kɛ lɔw. Kɛ kuɔr wun nɛmɛ cɛ rɛy däk. Kɔn di̱t kä Nairobi gua̱a̱ kɔn nyir da̱ŋ wäl. Ala nyir da̱ŋ wäl bi nɛy kɛ jɛ kä ti tɔk yɔɔ wäl. Yɛn nyir bär kɛ biakɛ. Wanɛ ko̱r. Irun dɔ̱ŋ bi nɛy jɛn ŋuan. Wanɛ ko̱r. Wanɛ banɛ wä thal kɛ kuan kä bi ram mi luäŋ mac bɛ wä yɔ̱ŋ. Mac bɛ wä yɔ̱ŋ. Ala kɔn canɛ bi lɛ lat ko̱r baaŋ kɛ thok. Wanɛ ko̱r. Ɛ rɛn ŋɔl kä ŋot la tɛr kɛ ko̱r. Ciöörä ca lat cɛ thok. Ciöörä ca lat nya kuɔ̱ny nyaŋä. Jalɛ cok ɛ da̱rɔ mac bä duecni. Wanɛ ko̱r. Ji̱ ram mɔ a guic ɣöö ci ko̱r bi lɔ jek ɔ mi wä nuɔ̱ɔ̱ri wä thuɔ̱k. Bi ni kɛ biɛtdu. Cu na lɛ bɛl. Ala ɣöö ruac ɛmɛ jɛ ruac ɛ latdɛ jɛ. Ruacni wala kuëëth wala ŋa. Ji̱ ram mɔ mi ɣɔr thol pakira mi go̱o̱r ɣöö bi te kui̱ kiɛɛr go̱o̱r bän. Ber kä kɔ kɔn tin. Mi wä kɔn nyan kɛ mäc banɛ nyieny kɛ tet kɔn. Banɛ nyieny kɛ tet kɔn. Ko̱r mi ca lo̱k män män. Ko̱r ɛ bɛ ci nɛɛ lo̱k ɛ män män. Thil ba kɔn bakɔ ko̱r kɛ wuni kɛɛl. Bakɔ ko̱r. Ko̱r ni ti kɔn di yuc ni ti kɔn di jɛ daan kɛ gaan man na. Kɛ gaan man kɔ. Bakɔ ko̱r. Ko̱r cɛ na näk mɛ daan. Ɛ wuni thuk. Bɛ gaal ɛ bɛ nyɔk ɛ näk. I̱ bi nɛ kulɛ duɔth bi nɛ duɔth la ti tëëdi. Di ca̱ŋ inɛ ŋa̱thä. Ɛ lat wut ɛ dan ɛ nɛ di ba ku näk nikɛ. Cuɛ wee ŋu ca̱ŋ ilom a ŋa̱thä wut ɛ dan ca lom ŋäthɛ. Kɛ ko̱r mi cɛ tiɛt la wut ɛ go̱r ɣöö dee thar ɛ dee loc mur. Ala wuni cikɛ rɔ bi loc mur. Pa̱ny kɔ ala kɔn ala kɔn ala kɔn ba nɛ wä näk ca nɛ nɛ ŋäthɛ. Ca cieŋ ni ŋäth ɛn ciɛk. Kä la yɛn ɛ bok ni ciaŋ kɛ buɔ̱m ni bi lɛ wä di̱t ni ɣɔaa raan ni kɛ mac. Kɔn bakɛ wä ko̱o̱r. Män dual dual bikɛ duɔth. Kɔn bakɛ wä li̱w kɛɛl kɛ gaat manikɔ kɛ gaatkɔ kɛɛl. Bia duth ni nyuur ɛ wi̱i̱ kurthini mi gaat wä li̱w. Gaat kän dap kä cakɛ cuc kɛ ruɔ̱mdiɛn. Kä thilɛ mi cam nɛ kɔriɛn. Kä thilɛ gua̱n gat ɛmɛ kuɔ̱c lɛ rɔm rɔm ji̱n kä ruaar ji̱n ciek. Kä ba wä näk ni jɛ yɔ̱ŋ gat bi rik da̱a̱r rɔw bi kä bi jek. Kɔn cakɛ ŋɔaŋ. Nyit go̱o̱rɛ yɛ, nyit la Kuoth kä Mɛrkɛm go̱o̱rɛ yɛ, Nyayaŋ go̱o̱rɛ yɛ. Go̱o̱rɛ yɛ Kodɛ run Kodɛ yɛn kɛ ti kɛn ni. Wanɛ manɛ bɛ wä kä yɛy. Kɛ ɣöö yɛy thiekɛ kɔn guamɔ banɛ wä kä ma biɛ gär. Banɛ wä kä ma biɛ gär. Banɛ wä nyieny kɛ na. Kɔn na wäl kɔn tin kä Nairobi puɔ̱nykun biakɛ. Dɔ̱ŋ mi dee thia̱a̱ŋ la jɛrɛ wä wäär. Biakɛ banɛ wä ko̱o̱r. Thilɛ ruacni ŋuan lat kɛ lɔ̱ŋ. Mi la tëk ni ciaŋ kä li̱w gaat ku buŋ luɔt. Nyit wä yiëë biakɛ. Nyit nuɔr wanɛ ko̱o̱r. Wanɛ ko̱o̱r kɛ ɣöö ba kulɛ ŋa̱c ji̱ kɛc mamän. Ala ɣöö a ci dee kuëth ni yɛn. Nyayaŋ biakɛ. Nyɔɔk Athɛn biakɛ. Nyanduɔ̱ɔ̱ŋ Pal biakɛ. Nyakim Jaak Yom Diŋ kɔn diaal bia wanɛ. Bia wanɛ ko̱o̱r kakä ni kut kɔn lathɛ kɛ nyi cuɔɔli. Panani diaal. Mä Nyaŋɛt. Tuaari bikɛ bä ɣöö ca gua̱a̱mɛ kä yɛy. Banɛ wä kä ma biɛ gär. Nɛ kɔn ka thuk ni ba kɔn thuk kɛnɛ kɛ. Thilɛ mi dee lat ɛ gua̱a̱mɛ nyɔk. Banɛ wä. Mi gua̱a̱m wä a ŋɔc i̱ yɔk kɛ ɣöö ŋɔc kɛ jɛ gua̱a̱m ɛnan cä bi luäŋ. Luaŋ ni gua̱a̱m dee jɛn. Mi a wuɔ̱r. Ɛn bä ti. I̱ yɔk waŋä bär baŋä kap. Kɛ ɣöö nan ŋɔl. Mi nyɔk ni ciöt ɛ lätni. Cɛ bi ciöt i̱ ciök a wat. Ɛ dap kɛ ŋä maar. Lakin cä nhɔk ɛ bä ko̱o̱r. Ji̱n cieŋ nuäärä bi jiɛ nhɔk ɛ bär ko̱o̱r ɛ män rɔ nɛy. Mama mual diaal ŋa̱a̱thɛ jɛ man do̱r. Ŋa̱a̱th yɛ ɣöö biaŋ ɣöö kap yɛn yɛn ciɛw ciɛw biaŋ ɣöö kap nɛ bä däk ba luɔ̱ŋ kap kɛn. Oh my God. Ɛn a gua̱a̱th thap thap cɛ thuɔ̱k. Gua̱a̱th kuëth cɛ thuɔ̱k. Kɔn thilɛ mi go̱o̱r ɣöö ba ŋak bɛl kɛ ma ŋu thilɛ kɛ ti diaal tɔ̱. Guecni ni riɛk ɛnan a wä kä Pajut. Riɛk a wä kä Pajut jiɛ kɔn kɔn diaal. Riɛk ɛnan a wä dhɔran mi cuarɛ Pajut. Jiäkɛ ji̱ nuäärä mɔ. Ca yɛ ku joc kä ca raan ku joc kiɛ ca nɛ ku thuk ŋuɔ̱t bɛ bi jek. Bɛ bi jek kɔn bɛ pa̱a̱r ca na thuk nɛ diaal kɛ ku thuk kɛn. Ma dhɔl diaal te kä Kakumɛ. Thilɛ mi ko̱tkɛ. Mi luäŋ yɛn kɛ ko̱ni bä lat yɛn lat. Lat yɛn ba lat ni ɛ wäri. Bä lat yɛn ba lat. Diɛ kɛ jek ma kur ŋuan rɛydiɛn. Lat lat yɛn. Mi bia kɛ luäŋ ɛ ko̱ni lar jɛ. Mi bia kɛ luäŋ ɛ ko̱ni bä lat yɛn lat. Lat ɛmɔ bä luäŋ. Wanɛ dhɔl kɔn moc dam. Nɛmɛ cɛ puɔ̱ny na cop ɛn a ku thuɔ̱k kä kɛl ciɛ ma. Bi nɛy ti tɔt ti doth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti thilɛ riɛk ɛmɛ mi jekɛ ba kumɛ diɛl ɔ cam ɔ lɔ kɔc. Ɛ thil nuäär. Nuäär mi ca lo̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nuäär mi ca lo̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi nɛy tin gɔw tin ka lo̱k ba kɛ ɔ jek. Lo̱l nyɛ kiɛɛr kɔn tin kɔn mɔn bi nɛy rɔ thop ji̱. Lo̱l nyɛ kiɛɛr bi nɛy rɔ thop ji̱. Kɛ ɣöö cia ji̱ kä dhɔn nuääri ba kuany kɛn wut nuäärä. Ɛ jɛn mi nɛɛni kiɛn, ɛ jɛn mi nɛɛ kiɛn wä näkɔ. Mi ciɛ kui̱c run gaatku ba kɛ lɔ kuny ɛ ŋa. Lo̱l kɔn dɔŋ ɛ ti bi nɛɛ wä näk ɛ ji̱n. Ci bi nɛɛ wä näk ni gaat kärɔ̱ lo̱l. Kɔn bakɔ wä nhiam ko̱o̱r kɔn män diaal ti bi nɛɛ wä näk ɛ ji̱n. Bi nɛ wä näk kɛ kumɛ di̱t kumɛ la näk ni män. Kumɛ thäl bɛ kɛɛl cɛ ŋi̱i̱c ni wä bɛ näk ni gat kɛnɛ ciek. Lia̱a̱ ca bi li̱p nyuurä kɔn mi nɛ ku wä. Bia wä näk bɛ te dun wä luaŋ. I̱ yɔc cia nɛy thuk bia dhɔrun kulɔ cam yɛn kärɔ̱. Yɛn nɛy ti ci bi li̱w. Yɛn nɛy ti ca Kuoth la do̱raar ti ci bi li̱w. Kɔn bakɔ wä bia nɛy wä näk. Piny ɛŋu cɛ thiäŋ? Wun ti thuɔɔk cikɛ li̱w ni wan ɛŋu kɛn ɣɔn thiaŋ? Ci duɔth ni ya̱a̱k nath. Lo̱l bi nɛ, lo̱l mi la go̱r ciɛ ku jek. I̱ bi wä rɛy lɔɔkä. Ɛ bi wä ni kɛ cioku. Lo̱l nyɛ kiɛɛr. Lo̱l nyɛ kiɛɛr. Wut rɛy lɔɔkä. Ŋuan wut rɛy Gaa-jaak dɔ̱ŋ dee puɔl Gaa-jaak. Wut rɛy lɔɔkä i̱ cɔal i̱ lo̱l. Bi ŋuan wi̱c bärɛ caŋ i̱. Wi̱c bärɛ caŋ i̱ bi ŋuan yɛn, wi̱c bärɛ caŋ ŋuan dɔɔr na bi ŋuan yɛn. Mi wi̱i̱ wut tekɛ wi̱c kä ci ti baŋ lɔ. Lo̱l. Lo̱l mi la gɔɔy ni na. Tut kɛ mɛ wuɔc ca wuɔc kɛ dut ciɛ ji̱n ɛ gɔnyɛ. Tut kɛ yɛ kɔn mɔ yio̱c cur wä thäl bä kɛ lɔ tut kɛ wä wuɔc. Tut kɛ mɔ ca wuɔc kuäär dɛ mɛ dan la luäk kɛ can diaal kä Jubɛ. Ciɛ dunu ji̱ lo̱l. Ɛ lɛ ŋu go̱r mɔ ji̱ lo̱l. Ɛ dit a ŋu go̱r mɔ. Ni ɣöö ca yɛ ku kärä kɛ ga̱r bä kɛn kɛ run inan cä gɔaa. Di kuac walɛ bi nuɔr wä näk di yɛ nhɔk. Di ɣɔaa li̱th kɛ tet. Lia̱a̱ mɛ bi jek run. Riɛm dämɛ mi ca tɛm kɛnɛ riɛm dun dämɛ lo̱l ciɛ kɛl. Riɛm dun dämɛ kɛnɛ riɛm dämɛ mi ca tɛm. Ciɛ riɛm nuɔr riɛm ɛmɛ. Riɛm dan kɔn ji̱ dee ciɛ kɛl. Cäŋ ca kɔn dap kɛl. Kä ji̱ nuɔr mi cieŋä. Riɛm dan ciɛ kɛl kɔn ji̱. Mëë ciɛ gɔ̱a̱c nɛ ci ŋu jek Kiir. Kiir bä tɛ baaŋ. Yɛn ɔ Tut Kɛw ca woc. Ja nyuurä. Ca yɛ kuany dee run mɔ ba inyɔ woc. Ɛŋa ker kut lät ɔ kä Kiir. La lɛ raadɔ gɔaa yɔ be pat wec. Ni ɔ la lo̱k ɔ ji̱. Be wä woc, be wä woc jek. Ciɛ ci wan. Ciɛ kɛl mi dee yɛn lo̱k Kiir. Kiir mi lɛ ni nuäär kɛnɛ jiäk. Lo̱l ɣän wa ko̱o̱r. Bi dee mi yun puɔm la palä Kuoth Nhial bä ba̱ny dueer. Bi ŋä wä näk kɛ nɛy ti näk kɛɛth ɔ. Kɛ ca bia näk kɛ ni gaat kɔ banɛ kulɛ ba̱ny piny. Ba kulɛ wä lɔt te baŋ thil nɛy ti lat kɛ nɛ kɛ rɛy kumä kä. I̱ yɔ bia mi̱th yɛn kärɔɔdun a ŋuan nɛy ti kɔ̱kiɛn kä kumä muac kɛ na kɛn. Tëëkɛ kua̱r ti kä kum ni gaat nuɔ̱ɔ̱ri in tämɛ ti ci raan ya bä riɛk. La raan ya lät kä kä yɛ tha̱a̱ŋ nath ti la yɛn ŋu lät. Ci raan yɔt kä kɛ yɛn la yɛn ŋu lät ŋäc yɛn la yɛn. Ca yɛn a nyɛ män. Lɔcdun ciɛ mɛ ya ka̱m lɔc nyan nuɔ̱ɔ̱r nyuɔ̱n ba̱ny. Nyan nuɔ̱ɔ̱r tɛ kui̱ kiɛɛr kä tɛ manɛ. Ŋäc cia. Yut kɔn kɛ yut South Sudan mi cɛ jiäk cɛ i̱ dee pal puɔth kä cɛ i̱ dee pal ruɛc. Dee yɛ leny ɛmän. Dee yɛ leny ɛnyɛmuri. Lɔcdun cɛ rɛy lɔc nyan nath yuaŋ. Nyan nath mi bumbum mi ŋi̱i̱c gua̱n. Gua̱n in yɔ̱ŋ kiɛ. A wal dee rɔ bi ruɔ̱c nuɔ̱ɔ̱ri. Cäŋ mi ca kuany kuäärä ba run ba wuc cɛ dɔ̱ jiök ba kuɔk kɛ nɛɛkɛ. Cɛ bi ŋa̱c ɣöö bä wä li̱w dhɔ nuɔ̱ɔ̱rä. Nyan nath la kuäth in a cieŋ in la kuäth in nuɔ̱ɔ̱ri. Te mi ca yɛ kuac kɔɔp bi nuɔ̱ɔ̱ri wä näk. Nuɔ̱ɔ̱ri mi wi̱i̱ kɛ wä näk ji̱n ɛ ji̱n. Gaat ku ti kɔn ba lɔ rɔm ŋa. Gaat ku ti ji̱ la gua̱ndiɛn ba lɔ rɔm ŋa, gua̱ndiɛn bikɛ lɔ rɔm ja̱a̱nikä. La raar a wa ɣɔk rɛy duɔɔrä mɔ ram mi thil kɔr. Ci gɔ̱a̱r ram te na run mi ŋuan nɛ ku ba gaat ku lɔ rɔm kɛn. Gaat ku ti kɔn mi kurɛ wä ja̱ ba i̱ wuun nuɔ̱ɔ̱ri ba kɛ lɔ rɔm ji̱ ŋa. Ba kɛ lɔ rɔm ji̱ ŋa. Mi ji̱ kɛ lät kä ji̱n te ram mi kɛ lät kä. Aŋu ci raan ɛ cärä. Yɛn dhɔɔl ti ka̱p kɛ ni yɛ kɛ tet. Mi ci raan ɛ wä jɛ duɔɔp raan ɛ ruɔc. Mi lɔcdu lɔc nuäärä. Gua̱a̱n ca inaŋ thi̱n ca ikäp kɛ buɔ̱m thi̱n. Mi ci cop rɛy nuäärä. Ɛ ka̱n ni bär. Ɛ bi la yakɛ ka̱n ni bär. Ɛ ka̱n ni bär nuääri. Ruɔc rɔɔdu. Ruɔc rɔ. Ko̱ duɔ̱ɔ̱p kua̱r lat yɛ jɔɔc ɛ nɛn yɛn. Puɔl naŋ ɛ jɛn ɛ ruac bo̱o̱r kɛ ruac ɛnan. Puɔl naŋ ɛ jɛn ɛ ruac bo̱o̱r kɛ ruac ɛnan. Ɛn gua̱a̱ mɔ car ni ɣöö di walɛ ji̱ nuäärä mɔ. Ji̱ nuäärä mɔ a wäri kiɛ caŋ da̱a̱ri kɛ jɛn thaa ŋuan ɛmɔ wä kä thaa dhiecɛ. Cäri di. Ɛŋu bi car? Mi ruac Puɔl Naŋ liakɛ rɔ bo̱o̱r. I̱ nuääri ba kä jo̱o̱cni kɛn diaal. Yɛn bia nhɔk bia wä kä Ethiopia. Lɔw mi wa kä jo̱o̱c ɛ gua̱a̱r bikɛ wä kä Ethiopia cia dan. Thilɛ nuääri bia nyɔk kek. Ko jɛn ɔ luɔc kä Bentiu tin yɛn ɛ mik ci rɛ kɛ liɛɛt. Ci ca mac dɛ yɔtu. Kä thilɛ mi liaal kɛ thi̱nu. Ku liaal a dit kui̱c ɛmɛ kä kui̱c ɛmɛ biɛtdɛ. Ji̱ nuäärä mɔ dɔ̱ŋ mi car ni ɣöödi. Kɛ ɣöö lia̱a̱ jɛn lat jɛn kä Facebook nɛn yɛn. La wut a bä rɛ jiɛk kɛ jiac mi duŋ di̱i̱t. Nuɔ̱ɔ̱ri banɛ kɛ näk, nuɔ̱ɔ̱ri banɛ kɛ näk ti̱i̱n thi̱n. Bi tɛrɛ yɛ ey, Kiir wee yɛ ey. Kiir mi wä nɛɛku näk. Ni ɛn gua̱a̱mɔ ci dee kɛc thi̱n. Ni ɛn gua̱a̱ la Kiir ɛ gua̱a̱ la rɔ i̱ nuɔ̱ɔ̱ri ba kɛ näk. Ci dee kɛc. Kiir ciɛ jɛ lo̱k rɔ kärɔa ɣöö banɛ jɛ lo̱k kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ jɛ laar jɛ mɔ. Ciɛ jɛ laar jɛ mɔ Kiir. Mëëdan ɛ jiɛ kuäär mɛ yɛ jiɛ kɔn. Ca jiɛ kuäär ba cam kɛ run kuɔr ŋot cia li̱w. Kuäär ba cam kɛ run kuɔr. Ba mac ti duni kɛ buɔ̱m ba cam kɛ kɛn. Ɛ täämɛ mi cia ku lar kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ɛ dualä ɛ nɛ ku li̱w. Ŋot dee yɛn a bɛ ɛ tɛn ni duaar la gɔr gɔr gakni. Gɔr nɔm gɔr jɛ bia gɔr nuɔ̱ɔ̱ri. Bi kua poth yɛn kä pɛ bok ɛ cia poc. I̱ ca kuäär ɛmɔ dee tɛn ɛ la wä nuäär. La wä nuäär cikɛ jiɛn ca na wä bak dhori kɛn. Yɛn duaar kɛ yɛ lɔcdu la liɛl wun. La wä nuäär cikɛ jiɛn ca na wä mak kä Jubɛ kɛn. Ca wä mak ni kɛ dhɔriɛn. Ca wä mak ni kɛ dhɔriɛn. Cuɔr ɛ ko̱o̱t tɛɛr ɛ ko̱o̱t ɛmɔ cia bi luäŋ ɛ cuɔr na kä Kuoth ɛ ci kɛn ɛ cɔl cieŋɛ. Ca bi luäŋ i̱di. Nɛy ti dee rɛy diɛn kɛ elder ti la pal. Ca ko̱r bi luäŋ i̱di. Na la kui̱ yɛn kä Kuoth Nhial la moc yɛ kɛ buɔ̱m. Ko̱r ɛ tɛɛr kɛ mɛ ko̱r Kuɔth Nhial. Kɛ Kuoth ŋäc jɛ do̱r cɛ cuuc. Do̱r cɛ cuuc. Do̱r cɛ cuuc kɛ lo̱k kɛ lia̱a̱. Do̱r cɛ cuuc. Do̱r mi cɔal nuɔ̱ɔ̱r ci puɔ̱ny ɛ bɛc bɛc. Thil ram bä rɛc. Mi go̱o̱rɛ bä rɛc bi nɔ̱ɔ̱ŋ rɛc. Nuɔ̱ɔ̱r ci puɔ̱ny ɛ cuuc ɛlɔ. Do̱r cɛ cuuc. Lo̱k ɣöö no̱o̱ŋ ji̱ rɛc ɛn telephone jiök na cɛ thia̱a̱ŋ. Ya tuany nɔmɔ. Ya tuany green one bi no̱o̱ŋ rɛc nyɔkɛ. Jiäkni free request, please. Nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ cuuc. Täämɛ mi ci nuɔ̱ɔ̱ri mi cikɛ cuuc. Ca ko̱r ɛmɔ ca bo̱o̱th cieŋ ɛ palkɛ. Kuoth ɛn ci kɛn ɛ pal. Guäthni diaal mi jiɛn kɛ bi kɛn a pal. Pal jathin, pal a bɛ wä, pal ram dɔ̱ŋ mi a bitdä bɛ wä. Kɛ do̱r cɛ cuuc. Do̱r cɛ cuuc ciɛ mar kɔ. Do̱r cɛ cuuc. Do̱r ci puɔ̱ny nɛ bɛc. Ya, ɛn jɛn a bäŋ rɛc. Jɛ lɔaac jɛ nɔŋ rɛc guamɛ. Ŋän ciɛ ŋän kuäär. Ŋän a ɣän ɣaal. Lo̱n wi̱c gua̱a̱r i̱ thukɛ. Ɛ jɛn ɛ nɔŋ ruac guamɛ. Ɛ la ruacɛ. Mëëdan ca ruacɛ. Mëëdan la liɛŋ ni nyin Bol Bärɔn. Mëë ŋuɔ̱t Bol Bärɔn. Mëë tëkɛ ɛ kɛn li̱w cuŋä. Mëë ci Bol Bärɔn cɛ bi li̱w cuŋä. Ɛ la ci duɔth mi yiëëdɛ. Cuɔrɛ ku woc kä nyinkɛ. Kɛ ɣöö Bol Bärɔn mi cuk kä thaa 5 ɛ jɛn ɛ la liɛŋä. Tithɛ cuɛt cɛ rɛ nyɛ Puɔ̱t Makuëë kɛ thar raan Puɔ̱t Det. Cieŋ ni nɔnɔ la lɔcdua kɔc mi ci Bol Bärɔn cɛ bɛ rɛc. Mëë ci Bol Bärɔn bɛ loc ala lec mi ci wath. Cɛ Bol Bärɔn cɛ tiecdɛ bɛ nyɔk kɛ tiec. Ala ɣöö cɛ pak kiɛ jɛn Bol Bärɔn, Bol ɛ ŋa̱cä. Cɛ bɛ biɛt. Ɛ jɛn ram mëë la liɛŋä nyinkɛ. Mëë cɛ bɛ guic duŋ nuɔ̱ɔ̱rä rɛɛ bɛ rɔɔdɛ. Ɛ jɛn ci cop kɔn kä kä dämɛ dämɛ. Mi la ba bi ruac gua̱a̱mɛ la ba bi ruac kɛ jɛn lɔcdä. La wi̱i̱ ni ɣän. Ko thilɛ gua̱a̱mɛ bä cop gua̱a̱ li̱w na thi̱n. Bä wi̱i̱ ni kulɛ bä thop gua̱a̱mɛ. Ɛ ɣän kɔn mi gua̱a̱c ni nuääri mi lat ni nuääri. Thil ram nhɔk jiö lia̱a̱ i̱ bi na li̱w. Lakin mi ca kuɔk na. Lia̱a̱ mi ca kuɔk ji̱ lɔw kä li̱w walɛ. Ji̱ ram mi guic jɛ lɔw bikɛ wä thuɔk ɛ kä thuk. Lɔw cikɛ cak thil pa̱. Lɔw tekɛ kɛ Kuoth. Lɔw tekɛ kɛ cieŋ. Yiey tin tekɛ lɔw cikɛ yiey thil pa̱. Ana please, please gurɛ bɛrɛ mi gurɛ bɛrɛ. Bɛrɛ nyaathiaŋ. Yiëë ti tekɛ Lɔw cikɛ yiëë Salva Kiir. Yiëë ti tekɛ Nuääri cikɛ yiëë Salva. Ala Salva ciɛ jɛn moc na kɛ yiëë yɔ. Salva ciɛ jɛn cak raan kɛ riɛm kɛnɛ ri̱i̱k kɛnɛ yiëë raan cak Kuoth Nhial. Salva thilɛ Nuäär mi cɛ cak kɛ tetdɛ. Ni tin wä näk kä wä mak dhorikiɛn Kuoth Nhial bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Nuääri kɛ wä thuɔ̱k. Tëë thuɔ̱k mi leny thuɔ̱k Nathɛr. Tëë thuɔ̱k mi leny yɔ̱ɔ̱c ca na thuk kɛnɛ kä dhɔr cuarɛ Wulaŋ. Dee yɛn bɛ bar Lɔw wala bikɛ thuɔ̱k kɛ Nuääri da̱a̱n i̱ ca kul näk tɔ. Na dee kɛ biɛn i̱ wal män tämɛ. Na dee kɛ kuɔk ko̱r wan kä lo̱k kɛnɛ. Ji̱ ram mi ŋut tɛkɛ mi la di mɔ tɛkɛ Nuääri ti bi wä thuɔ̱k. Kä Nuääri ciɛ kɛn ku la jiɛn tɔ duŋ kɛn ku la jiɛn tɔ ciɛ ma dee kɔn rɔ bɛ dɛ bɛl. Ko̱r ɛ bɛ mɛ thuɔ̱kɔ. Bia thuɔ̱k kɛ bɛɛr. Bia thuɔ̱k kɛ bɛɛr. Cia thuɔ̱kdɛ kɛnɛ jiäkdɛ. Cia rum ŋa̱c yɛn Nuääri. Mi jɛ ta̱a̱ cɛ lɛl yɛn ɛmɛ. Mi nɛn kɛ tet ba ya wa, ba, bi na rɔ wa bɛl kɛ jɛ. Kä nɛn yɛn ɛ ɣöö la dɛp na tet. Nɛn yɛn lia̱a̱. Nɛn yɛn thil thuk kä ja̱a̱ŋ. Kä bi yɛn Nuääri wa bɛl. Ji̱ ram la bɛl Nuääri mɔ. Thee ji̱n Nuäär. Ji̱n ram la Nuääri a bɛl a Nuääri bikɛ li̱w. Ɛmɛ naan cuɔr lä rɛydɛ. Kɛ kɛ lä rɛydɛ a walɛ a thol pɛ yɛn na rɛydɛ. Kɔn cuɔnɛ nɔmɔ a latnɛ. Cɛ bi gɔaa kɛ kɔn. Kɔn thilɛ kɔn da̱a̱mɛ puc. Thilɛ ram bi kɔn luäk. Duundɛ Kuoth la luäk raan. Kuoth la luäk raan. Nyɔkɛ jɛ jäkni ŋa̱n ci jiɛn. Luäk ɛ bärɛ jɛn ŋa̱t. Cɛ thia̱a̱ŋ luäk ɛ nöŋ na. Ɣän message dee bɛ rɛc lɔcdɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Gaat kä wä thuɔ̱k. Kä kɔn man. Telephone luäk ɛ bɛ na nɔ rɛc. Ɛ puɔn ci thia̱a̱ŋ. Liŋ kɛnɛ ni bɛ rɛc. Kɔmɛ ni kɛn kɛ tin guamɛ ni. Ɛn ɛ jɛn ɛ latdä la ɣöö yɛn kä comment section guamɛ. Kɔn nɛy ti ciɛ lar bi nɛy wä yɛn nɛy ti nhɔk ɣöö banɛ wä. Gɔ̱r rɔ guamɛ piny guamɛ a nɛn ɛ kɔmɛ ni kun. Banɛ wä. Banɛ wä ko̱o̱r. Cɛ kuɛɛni ŋuan cɛ kɛ bäl. Ɛn banɛ wä. Ci bi lɛ ruac ni kɔn. Ram mi lo̱ŋ wä bɛ wä. Captain ja guamɛ. Captain ja guamɛ cɛ rɔɔdɛ jiɛ captain. Guɔ̱r kɛ dee puɔl wan kä sujun. Bä kɛ wä la puɔ̱ny. Captain thilɛ ciöt iyɔ. Cɔal ɛ thi ciöt. Captain. Captain thilɛ ciöt, yɛn ciöt ɛ bia liŋ yɛ cuɔm kä Jubɛ. Ya captain yɛn bia ciöt ɛ wä liŋ ni kä Jubɛ. Wa kunɛ tim dhim wä lɛl kä Jubɛ. Yɛn bia nɛ kulɛ wä nɛn. Ɛ ni jɛn. Ala wä kɔn. Wunɛ na Warap. Cikɛ dee ruɔ ma pi wunɛ kɛ Jubɛ bi nɛ yuan mac kɛ thaŋ wan. Jubɛ ba kɔ kɛ bɛ rɛk man kɔ. Ka nɛ man duɔc jaŋ man loŋ kɛnɛ jaŋ thil pɛ. Nɛ tɔ ca nɛ kɔk rap. Ko̱rɛ mɛ ya nyuɔn. Duŋ cia yɛ ɣɔn kɛ kam dan cɛ dee ŋot dee nɛ wä tɔy Warap. Kɔn wä dee tɔy Warap. Cikɛ dee ruɔ ma pi wunɛ kɛ Jubɛ bi nɛ yuan mac kɛ thaŋ wan. Jubɛ ba kɔ kɛ bɛ rɛk man kɔ. Ka nɛ man juɔc ɛ jaŋ man loŋ kɛnɛ jaŋ thil pɛ. Nɛ tɔ ca nɛ kɔk rap. Ko̱rɛ mɛ ya nyuɔn. Duŋ yɛ ɣɔn a kam dan yɛ dee ŋot. Dee nɛ wä tɔy Warap. Bi nɛ wä tɔy na Warap. Cikɛ dee ruɔ ma bi wä nɛ kɛ Jubɛ bi nɛ yuan mac kɛ thaŋ wan. Ɛ jɛ riri rɛ nɛ. La ta riri. Ɛ jɛ riri rɛ nɛ. Tiɛt gɛrɛ ma piɛm wi̱i̱ panamä dɛ. Tiɛt gɛrɛ ma piɛm wi̱i̱ panamä dɛ. Ɛ riri rɛ nɛ. Tiɛt gɛrɛ ma piɛm wi̱i̱ panamä dɛ. La ta̱a̱ riri, la ta̱a̱ thi̱n, la ta̱a̱ thi̱n, la ta̱a̱ thi̱n, cɛ nyaŋ ni jɛ. Tiɛɛr gɛr ɛ mɔ a piɛk mi pan ɔmɔdɛ. Bi ga̱a̱c mɔ cɔwdɛ. Tiɛɛr gɛr, tiɛɛr gɛr, tiɛɛr gɛr nyɛ jäŋ ɛmɛ mɔ a piɛk mi pan ɔmɔdɛ. A bi ga̱a̱c mɔ cɔwdɛ. Ci kä dee ruɔ̱ ma bi wä nɛy kɛ Jubɛ bi nɛ yɔ̱a̱n mac kɛ tha̱a̱ŋ ŋuan. Jubɛ ba kɔ kɛ bɛ rɛk män kɔ. Ka nɛ män joc ɛ ja̱ŋ ma lo̱ŋ kɛnɛ ja̱ŋ thil pä. Nɛ tɔ ca nɛ kɔk raar. Kurɛ mɛ ya nyun. Duŋ ca ɛ ɣɔn ɛ kamdan jɛ dee ŋot. Dee nɛ wä tɔ wä rak. Jiök can guay bi luny ni dit pölku. Duali kɔ luk kura jur ni nak dual. Bi bär kɛ dɔ manir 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 ɛ wudut ɛ tɛl kɛ kamak tup. Cä bär, cä bär, cä bär yɛn. Ca kɛ yɛ bär cɛ li cuɔr wini yɛ nɛn yɛ ben li cuɔr. Ala wä bul ka ni kä kä lic kä lic kä lic kä lic kä bä tiɛw thar cäŋ di̱i̱t. Ci ka dee ruɔ̱ ma pi̱i̱ wä nɛ kɛ Jubɛ bi nɛ yuan mac kɛ tha̱a̱ŋ ŋuan. Jubɛ ba kɔ kä bä rɛŋ män kɔ. Ka nɛ män juɔc ja̱ŋ ma lo̱ŋ kɛnɛ ja̱ŋ thil pä. Nɛ tɔ ca nɛ kɔk raar. Ko̱rɛ mi ya nyuɔn. Duŋ cia ɛ ɣän ɛ kamdan cɛ dee ŋot. Dee nɛ wä tɔ ɛ wä rap. Ca kɛ yɛ ɣän bär cɛ li cuɔrɛ wuni. Nyɛ nɛn yɛ ben ca kɔ ki̱r ku jiö bia. Ko̱r wec mi dɔ̱ŋ wun naŋ yɛ thi̱n ɔ. Ɛŋa ɛ jiö ji̱ pal lɔ bi tuaar cam dɔɔr ken ni cop. Nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan bumɛ wec Riek Machar bumɛ. Tëëkɛ go̱o̱r yaŋ dɛɛk mɛ tulɔ jaŋ yiër ɛ puuc. Cɛ jaŋ töl yiër ci ma jur ɛ pi̱i̱r. Kɛ nɛy tëë ca jur ɛ Kiir Mayar. Ci dhɔl kɛ bäl tu luaak kuɔl. Kɔn nɛy cakɛ tut kɔr ŋot dee. Wec Nuɔ̱ɔ̱rä ya rɛl raan, rɛl raan, rɛl raan. Rɛl ɛ nyɔc duɔk kuɛl ɛ ri yu ɛn ɛ nöŋ ta̱a̱ yinda. Ca kɛ yɛn ɣän bo̱o̱ cɛ lic cuɔr ɛ wuni. Jɛ nɛn yɛ ben lic kä lic cuɔr kä bi tiɛw lic jaanikä. Ca kɛ yɛn ɣän bo̱o̱ cɛ lic cuɔr ɛ wuni. Jɛ nɛn yɛ ben ca kɔ ki̱r ku jiö bia. Ko̱r wec mi dɔ̱ŋ wun naŋ yɛ thi̱n ɔ. Ŋa̱ ɛ jiö ji̱ pä Nuɔ̱ɔ̱rä bi cuar cam dɔɔr kɛ ni cop. Nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan bumɛ wec Riek Machar bumɛ. Tëëkɛ go̱o̱r yaŋ dɛɛk mɛ tulɔ jaŋ yiër ɛ puuc. Cɛ jaŋ töl yiër ma jur ɛ pi̱i̱r. Kɛ nɛy tëë ca jur ɛ Kiir Mayar. Ci dhɔl kɛ bäl tu luaak kuɔl. Kɔn nɛy cakɛ tut kɔr ŋot ëë. Wec lɔk ɛ a rɛl raan ca rɛl raan ca rɛl raan. Rɛl ɛ nyɔc duɔ̱k kɛ ɣɛr i̱ yuɛn ɛ nöŋ ta̱a̱ yinda. Ɛn ta̱a̱ ɛ mak ciɛ man ɛ Nuɛri. Please, lɔlɛ. Liɛpä ŋä. Jälɛ jiɛn, ɛn a jälɛ latdä. Ɛn ta̱a̱ go̱o̱r bɛ rɛc, tuac mɛ tuɔcä mɛ kä lo̱k bɛ rɛc. Lo̱k ɣöö no̱o̱ŋ na telephone kuɛ jɛ min tuɔɔkä cɛ run jɛ. Ni biarɛ yɛ luɔ̱cnɛ kä comment guamɛ. Kɛ kɔn bakɔ wä ko̱r mi cia rɔ ni jɛ ŋuan yɛn banɛ bɛ jiɛn banɛ wä. Cɛ cɔl. Jɛn banɛ bɛ wä ko̱r. Kɔn ɛ ji̱ ruac ilan nɛyɛ. Kɛ ta̱a̱ wä kɛ dhɔran. Dhɔran guɛy jɛ ciɛ mi dil la lɔc ran. Mi can ŋa̱c kɔn diaal kä can nen. Nɛn kɔn mi wä guiy ran ɔ kɛ waŋdɔ. Thilɛ mi go̱r ɣöö ba lɛ wä ŋak cu wä. Kɛ ɣöö ca la wä dɛm na kɛ tet. Ku la jiɛn kɛn ba na wä go̱r kɛ tet. Ci na ŋɔ̱a̱ŋ kɛ wä bok kɛ na kɛ buɔmni kä na kɛ gaar. Jɛ lat kɛ jɛ ɣɔɔ ko̱r cɛ jiääk kä mämän bi kɛ wä thi̱n. Mi tëëkɛ mi no̱o̱ŋ mal ci kɔn mal lo̱k. Lia̱a̱ thilɛ mi banɛ jek rɛydɛ. Duundɛ ɣöö mi ca jek ram kɛl bi na li̱w ni ciaŋ. Ci dee li̱w ni ram kɛl. Ya den ɛ ku li̱w kɛ ɣöö cɛ jek ram ɔ bi na li̱w kɛ tetdɛ. Nɔmɔ dɔ̱ŋ ɛ jɛn dɔ̱ŋ di lat yɛ. Mi cia bä rɛy lo̱k bä gɔaa mi ni̱n ti cä naŋ ruac gɔaa mɛ. Ɛ ŋuan kɛ kɛ ɣöö ci cɔl yɛn da̱ŋ rɛw te kä lo̱k kɛ lo̱k yɛn bä rɛy. Ɛ ni jɛ network kɛ ɣöö te la no̱o̱ŋ yɛ. Ɣän a jɛ ruac a latdä. Yɔl lɛ wä tekɛ ci wä mi nhɔk wä bä ŋä cɔl kɛ ɣöö bi na bɛ rɛc tämɛ bä lɛ wä ruac rɛc. Bi mi loc yɛn ɛ bia lɔ loc. Duundɛ nɛmɛ tha̱a̱ŋ guɔth la no̱o̱ŋ na tha̱a̱ŋ guɔth mi ben lo̱k. Kɛ la ta̱a̱ nɛy la nɛy rɔc kɛɛl mi ci raan nɛn ta̱a̱ rɔc. Te cɛ muɔ̱m ma. Ɛn ɛ jɛn dee lat yɛ. Duundɛ ɛ com. Kä lat ɛ jɛ la thuɔ̱k. Nɛmɛ bɛ jɛ mäth ta̱a̱ŋ wä kɛ jɛ. Ɛ ni naat ci la ben. Kuanɛ Kuoth kuanɛ jɛ cɔl kɔn diaal. Kuoth bɛ te nhiamdan. Bɛ juc ben nööŋ. Kä bɛ lo̱k ben nööŋ. Ɛn ni jɛn ciɛ mar rɔ gɔw.